OTAN tiene, en la Constitución, está escrito que el 60% del bosque ha de ser protegido. Hoy necesitamos hacer algo todos para proteger la naturaleza. Todos sabemos que cuando nos damos un paseo por el campo, por el bosque, cuando nos quedamos mirando al mar, algo nos pasa. No sabemos muy bien lo que es, pero algo nos pasa. ¿Será posible que nos veamos tan separados de la naturaleza cuando la creación ha salido de las mismas manos? ¿Será posible que nos veamos con esa situación de superioridad frente a la naturaleza? El tema de la gratitud. Mirad,